Assalawma áleykum, doslar! Húrmetli Prezidentimizdiń 2024-jılı PQ 149-sanlı qararına tiykar, aymaqlarǵa biriktirilgen hákim járdemshileri tárepinen puqaralarımız ushın 12 procentlik kreditler ajıratılıp, házirgi waqıtta puqaralarımız ózleriniń shańaraqlarında jeke isbilermenligin jolǵa qoymaqta. Sonday-aq, sharwashılıq tarawın rawajlandırıw maqsetinde de bul kreditler berilmekte. Atap aytatuǵın bolsaq, Bozataw rayonı Qusxanataw APJ aymaǵındaǵı hákim járdemshisi tárepinen Mámbetqabulova Amangúl apamızǵa 50 million sum muǵdarında jeńilletilgen kredit bergen hám apamız búgingi kúnde 10 bas qoy alıp, házirgi waqıtta qoyları qozılap 20 basqa jetken. Video dawamında apamızdıń jumıs iskerligi menen tanısamız. Men Mámbetqabulova Amangúl, Qusxanataw APJ turǵınıman. Men hákim járdemshisi tárepinen 12 procentlik kredit alıp, 50 million kredit alıp, sol kreditten 10 bas ana qoy aldıq. Sol qoylarımız házirgi waqıtta qozılap, 20 basqa jetti. Sonday sharayattı jaratıp bergen Prezidentimizge raxmet. Aldaǵı waqıtta sharwashılıqtı rawajlandırıp, qoylardı kóbeytemiz degen niyetimiz bar.